Maitai Singna buffer zone ngak na chatkadabani haina Kukijo Council na nongna amuk chero thorakle. Ministry of Home Affairs na ngarang Kukijo Council gi mihut singa wari sanaduna National Highway number 2 Imphal Dimapur hangdokpa haina yanakhrabasu Maitai Sing buffer zone ngak na chatkadabani haina Kukijo Council na nongna thadorakpa cherol amana fongdorakle. Cherol sinahai ngarang New Delhi da nakal ani gi marakta yanakhiba wafam adu mediana lana wahan thokpire haina su fongdoklakpaga loinana National Highway 2 Imphal Dimapur lambi ase hanadagi athingba leite potchei puba gari sing amade commuter sing na chathok chasin adum tawduna lakle maram aduna National Highway lambi ase amuk hangdokpa yanare haibu wafam ase sizinaba yaroi amade National Highway asida maitai sing na buffer zone landuna chatpa yare haina wahan thokpiba yaroi Maitai amasung Kukijo Sing makata na buffer zone ngak na chatkadabani haiba wafam ase Kukijo miyamna mapung fana sogalakani haibagi thajaba lei haina fongdorakle.